Malawi Today. Zodiac Broadcasting Station ndipo nthawi tsopano ndi 7 koloko. Uno ndi ku Zodiac Broadcasting Station ZBS ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Madzulo ano kupatsirani nkhanizi ndinetesha kagwada sekula poyamba mitu yake. Chipani cha MCP chati maziko omwe chayika mdziko muno achithandiza kupambana pa chisankho. Ntchito ya mbwezera chilengedwe ikuthandiza manja ku Nkhata Bay kupewa kudalira nkhoni ngati bizinesi. Mulipoti athu apadera sabata ino Hastings Chimani akuunika momwe vuto la zachuma lakhudzira sukulu ya aulumali ya Mulanje Vocational School for the Blind. Kodi izi zikutanthauzanji kwa anthu aulumali osaona? Mzamasewero mphunzitsi wa FCB Nyasa Big Bullets Peter Mponda wati ali ndi chikhulupiriro kuti timu yake ichita bwino mu ligi chaka chino ngakhale yagonja 1-2 ndi timu ya Kamuzu Barracks m'masewero opimana mphamvu lero. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mlembi wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda wati zipani zotsutsa boma ziwale zolamuliraso dziko lino kamba kuti zilibe ukadaulo oyendetsa boma. Achimwendo Banda ati kwa zaka zisanu boma la MCP layika maziko okhazikika mdziko muno sizikupereka mpata ku zipani zotsutsa kudzilamuliranso. Iwo ayankhula izi lero pa msonkhano wa ndale mboma la Mchinji komwe apempha otsatira chipanichi kuteteza mbiri yake pamene chisankho cha pa 16 September chikuyandikira. Tili ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda wati chipanichi ndi chokhacho chomwe amalawi akuyenera kudalira pamene dziko lino likupita ku chisankho. Achimwendo Banda ali pansi pa ulamuliro wa President Lazarus Chakwera. Dziko lino laona zitukuko zosiyanasiyana zomwe maboma ena m'mbuyomu sanakwaniritse. Iwo akamba za misewu ya makono, kuonjezera ndalama za mthumba la chitukuko la CDF, komanso kuonjezera chiwerengero cha ophunzira omwe boma likuwasankha kupita ku sukulu za ukachenjede. Malinga ndi mlembi wa chipani cha MCP iyo, zitukuko zonga izi sizikupereka mpata ku zipani zotsutsa boma kudzalamuliranso dziko lino. Pa msonkhanowu Achimwendo Banda ayamikira aphungu atatu akazi a chipani cha MCP mboma la Mchinji omwe ndi Rachel Zulu, Agnes Nkusankhoma komanso Esther Majaza. Iwo ati chipanichi chimalemekeza kuyika amayi pa udindo wa ndale. Wapa mpando wa chipani cha MCP chigawo chapakati Zebron Chilondola wati chipanichi chilibe nthawi yoyankha anthu amene akunyoza President Chakwera kamba alibe chachilendo ku mtundu wa Malawi. Msonkhanowu panalinso msungichuma wamkulu wa chipanichi Dr. John Paul komanso nduna za malo Adeus Kumba pambali pa akuluakulu ena chipanichi. M'malo mwa Zodiac ku Mchinji ndine Blessings Kang'ombe. Ena momwe akugwira ntchito ya mbwezera chilengedwe kusanga mdera la mfumu Mankhambira mboma la Nkhata Bay ati tsopano akukwanitsa kusamalira manja awo pochita bizinesi zing'ono-zing'ono kudzera mu ndalama zomwe amalandira mu ntchitoyi posalalira kuononga chilengedwe. Amere Manda ati pogwiritsa ntchito 48,000 kwacha yomwe amalandira mwezi uliwonse akagwira ntchito ya mlelanthaka akwanitsa kuweta nkhumba ndi kuchita bizinesi yogulitsa nsomba kuti apewe kudalira kugulitsa makala ndi nkhoni. Mlangizi wamkulu wa ntchitoyi ku Nkhata Bay Edward Ngwemba ati pakadali pano anthu oposa 15,000 ndomwe akugwira ntchitoyi mbomalo koma pali chiyembekezo choti aonjezera ena mgawo lachiwiri. Robert Mzembe ali ndi ripoti. Mmodzi mwa omwe ali mu program ya mbwezera chilengedwe mdera la mfumu Mankhambira kusanga mboma la Nkhata Bay Amere Manda apempha anzawo omwe ali mu programuyi kuti adzigwiritsa ntchito ndalama zomwe amalandira mu programuyi pochita mabizinesi akumtima kwawo kuti asamaononge chilengedwe. Amanda omwe pakadali pano akuweta nkhumba ndi kuchita malonda a nsomba pogwiritsa ntchito ndalama zokwana 48,000 kwacha zomwe amalandira mwezi ndi mwezi akagwira ntchito ya mbwezera chilengedwe auza Zodiac la Mulungu
mwambo kuti banja lawo lasintha kwambiri tsopano ndipo lathandiziranso kumlera nthaka posadalira malonda amakala ndi nkhuni. Ndikakhala kuti ndalama ndilibe nditenga nkhumba ndigulisapo kuti mwina bizinesi yanga imene ndopanga asomba iyi yandithera kunyanja kubwereranso bizinesi muja. Chimodzimodzi mnyamata wa zaka 23 John Longwe yemwe akuchita bizinesi yogulisa zakudya zosiyanasiyana kumeneko wati programuyi yomwe ikuthandizidwa ndi World Bank yasintha kwambiri moyo wake. Mlangizi wamkulu wa ntchito yabwezera chilengedwe mboma la Nkhata Bay Edward Ngwemba ati pakadali pano anthu 15,418 azito zawo ndi omwe ali mpulogalamuyi mbomali pomwe akuyembekezera kuwonjezera ena mugawo likubwerali. Ili osangalala kwambiri poona zimene zikuchitika mwatiye makhambira komanso matiye ana onse amene akupindula nawo ndi pulogalamu imeneyi kuti chilengedwe chikubwezeresedwa komanso mabanja amene tawaona pakali pano akupindula. Zina mwa ntchito zomwe zili mpulogalamuyi ndi monga kukumba zigwembe zogwira madzi kuti asamathamange nkukola nthaka komanso kudzala mitengo. Ine Nope Tambatuva Mzembe. Mboma la Balaka mpombe kapena kuti watermelon mchingerezi wabereka ochuluka chaka chino, koma izi sikuti zikutanthauza phindu kwa alimi ayi. Koma izi zachitika pamene mabanja ambiri mbomalo akhudzidwa ndi njala chaka chino ndipo ambiri akhala akutalira mpombe ngati chakudya. Kwa monga timvere mulipoti ili omwe walemba mtolankhani wathu ku Balaka Hastings Chimani, kumbali ya chuma alimi sakupeza phindu lililonse chifukwa akugulitsa mpombe umodzi pakati pa 50 kwacha ndi 200 kwacha. Monga momwe zinachitikira mu nthawi ya ana a Israeli ndi mana yemwe anagwa kuchokera kumwamba ndi mmene zilili ku Balaka komwe mpombe kapena kayembe ali ponseponse. Nafika mdera la Chidalala pomwe nakumana ndi amayi ochuluka atasenza mpombe kuchokera ku minda yawo kupita m'makomo mwawo. Elis Chadwick mlimi wa muzi wa Kauta mdera la Mfumu Samala anati panopa kudalira mpombewu ngati chakudya koma sakupeza phindu lililonse akagulitsa zipatsozi. Ezala zinozi mpombe mberi yangu kwambiri mori chimanga maminda ndoti vidiyo kuna mpombe ndimene okhanga tikakhotoka kwambiri ngati kudya anthu feona tizimudira kumase kumadya kumadya kagulisa basi mapeza kankashepe kumakazisa manga katekakapo kumujano kuti tigune kukagulisa kuwakabula chimanga kati kandi mmoja amufuna 50 kwacha 100 kwacha ndishena amaze kuba ndi 2,000 tikagulisa kwambiri ndoti 3,500 ndishino ngati menda sezerano ya karizi ngana zoni ku 15 imene beri mwabe kuona kuvuza misozi na mabera 3,500 kuti sezachuluka kumaso ngoti panopa zinthu ngezokuvuta kuli kusowa kwantama ndithu ndoti mangothandizana monga malawi. Catherine Wile omwenso ndi mulimi wa mmuzi wa Mzati mdera lomwe la Mfumu Samala ati mpombe akugulisa mtawuni wa Balaka pena kuliwonde. Chimanga chindi mikombe imene chino kwambiri mikombe kwa Balaka saonjala kwambiri pomeza zimene zikati kuti mazigulisa Balaka mlanzizi kumala kwambiri pele matumase kuyomba vitana zilonde mwenga niri ngakumeka kumakhalira moyo zizanga kuti basi ndokula kapo tijaise tikonjana inakamo chijira kwezi masakusira mahandi deve na matwandiwa. Woyankhulapo pa nkhani za ulimi Agresha Mkamnyamata ati alimi ampombe akuyenera kuwalumikizisa ku sitolo zikuluzikulu pomwe azikagulisa chipatsochi pa mtengo wabwino. Mpombe ndi chipatso chimene chikhoza kupindulira alimi munjira zingapo. Choyamba kuwalumikizitsa ku masitolo akuluakulu amene amagulitsa zakudya. Izi zikhoza kutheka ngati alimi aja titayika m'magulu kuti athe kupititsa chofuna chawo ku masitoloko. Masitolo amene akhoza kuwagula pa mtengo wabwino. Masitolo wathu tikwamba ngati monga Game, tikwamba ngati monga Shoprite, Sana, Food Lovers. Komanso tikhoza kugwiritsa ntchito mpombe ngati ndithu chakudya chopatsa mphamvu kutsogoloko popeza mpombe ndi chipatso choti ukhoza kuthira mankhwala malimozo pachizungu amati mahormones loti ukachithira chikhoza kukhala ndithu kanthawi chisadawonongeke. Ndiye kutsogoloko pamene mpombewu ukadzatha m'madera osiyanasiyana alimi akhoza kudzachigulitsanso pa mtengo wokwera pakutero tsono akhoza kupeza ndalama zochuluka. Kuona za ulimi mboma la Balaka ati zapezera kuti mpombe kumachuluka kwambiri chaka chomwe mvula yachepa ndipo ati izi zimalosera njala. Iyo ati mpombe ndi chipatso chomwe anthu amadya komanso chitha kubweretsa chuma kwa alimiwa. Chomwetu alimi ampombe akusowa ndi upangiri pamomwe angakonzere chipatsochi value addition pa Chingerezi ndi kuwathandiza kupeza msika wa mpombewu. wabwino wa mpombewu. Malo masodi ati kuno ku Balaka ndi
nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi ine Tesha Kagwada Segula. Tisanapitirire tionenso mitu yake. Chipani cha MCP chati maziko omwe chayika mdziko muno achithandiza kupambana pa chisankho. Ntchito ya mbwezera chilengedwe ikuthandiza manja ku Nkhata Bay kupewa kudalira nkhuni ngati bizinesi. Mulipoti lathu lapadera sabata ino Hastings Chimani akuoneka momwe vuto la zachuma lakhudzira sukulu ya aulumali ya Mulanje Vocational School for the Blind. Kodi izi zikutanthauzanji kwa anthu aulumali osaona? Mzamasewero mphunzitsi wa FCB Nyasa Bullets Peter Mponda wati ali ndi chikhulupiriro kuti timu yake ichita bwino mu ligi ya chaka chino ngakhale yagonja 1-2 ndi timu ya Kamuzu Barracks m'masewero opimana mphamvu lero. Tsopano ndi nthawi ya lipoti lathu lapadera sabata ino. Sukulu zosula ulumali luso la ntchito zamanja ndi zofunikira kwambiri kuti adzikhala odziyimira paokha. Imodzi mwa sukuluzi ndi ya omwe ali ndi vuto losaona ya Mulanje Vocational School for the Blind yomwe inayamba mchaka cha 1958. Mchaka chino cha maphunziro cha 2024-2025 maphunziro pa sukulupa sanachitike chifukwa cha mavuto azachuma. Izitu zakhudza ena momwe ali ndi vuto losaona amene ali ndi chiyembekezo chokaphunzira pa sukuluyi kuti mwina moyo wawo usinthe. Mlipoti lathu lapadera sabata ino Hastings Chimani akulankhula ndi anthu omwe akhudzidwa ndi nkhaniyi komanso adindo pa tanthauzo la izi kwa aulumali mdziko lino momwe zikuchitikiramo moyo wawo ungakhale wotani. Sukulu ya ntchito za luso ya anthu omwe ali ndi vuto losaona ya Mulanje Vocational School for the Blind ili m'mavuto aakulu. Awatu ndi mavuto azachuma. Sukuluyi ili ndi ngongole ya ndalama za nkhaninkhani kwa anthu omwe amapereka chakudya ndi katundu wina osiyanasiyana ku sukuluyi. Izitu zapangitsa kuti chaka chino cha 2024-2025 maphunziro alephereke pa sukuluyi. Kompanda uboma nilonena kuti ayesese kupeza ndalama zothandizira sukulu imeneyi ya Mulanje kuti anthu ambiri amene ali ndi luso losiyanasiyana ma-department osiyanasiyana azipitirizabe ntchitoyo kuti chitukuko m'malayini chipite patsogolo. A Douglas Chomole ndi mphunzitsi wa pa sukulu ya sekondari ya Likwenu m'boma la Machinga. Iye wakhala akuphunzitsa kwa zaka 22 ndipo vuto losaona linamugwera mchaka cha 2022 akuphunzitsa pa sukulu ya sekondari ya Malosa m'boma la Zomba. Maloto ake ogwira ntchito yake ya uphunzitsi mosavuta asokonekera potsatira kulephereka kwa maphunziro pa sukulu ya Mulanje Vocational School for the Blind. Ndondomeko ya chuma choyendetsera sukuluyi ya chaka chino ya 2024-2025 inali 92 million kwacha. Komatu boma linapereka theka la ndalamayi. Ndi momwe mitengo ya katundu ndi chakudya yakwerera, ndalamayi inali yochepa kwambiri. Ndalama yochepayi imabweranso mwa apo ndi apo motsimphina. Mkazi wa Chomole, Lucia Tobias Chomole, naye ndi okhudzidwa ndi kulephereka kwa maphunziro pa sukuluyi chaka chino. Ifeso mayendedwe athu amakhala ovuta fuwa sitingasiye okha timaonetsetsa kuti nikamachoka ndisiyepo munthu pa nyumbapa otazayang'anira chifukwa choti pali mankhwala amene amalandira ozibaya sitingangowasiya osalandira mankhwala tsiku limenelo. Monga ngati ine nditamva zimenezozo ndinamvabe chisangalalo mu mtimamu chifukwa choti akaphunzira mwayi okha chilichonse chizitheka. Wina yemwe wakhudzidwa kwambiri ndi kulephereka kwa maphunzirowa ndi Aisha Banda. Iye adafufuza za sukuluyi kudzera ku bungwe la Malawi Union of the Blind MUB anakonzekera kupita chaka chino. Komatu ali mkati mokonzekera ndipomwe anamva kuti sukuluyi ilibe ndalama zoyendetsera maphunziro ake chaka chino. Ndimadwala maso chakoma ndambaso nditakula Malawi Union of the Blind anadzatiyendera ndeneyo chifukwa choti ndinkamva anthu akufotokoza akukapeza kwa zimenezo ndeni napempha kuti adani andiyendetsere programu chifukwa sindimagula mapanga bwanji ndiyena kwakundiuza kuti ayi atisizitheka chifukwa
alibe ndalama zoti anthu angaphunzirire. Zindikhuza kwambiri ndipo panopa ndimaona naonena bodza kuti mwina ndingopita ndikawazionere komweko. Bungwe la Federation of Disability Organizations in Malawi FEDOMA ndi kholo la mabungwe a anthu aulumali osiyanasiyana mdziko muno. Bungweli lili ndi mafunso ochuluka pa chidwi cha boma pa anthu aulumali. A Simon Munde ndi mkulu wa bungwe la FEDOMA. Iwo ati zomwe zikuchitikazi zili ndi kuthekera kulepheretsa dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya a chitukuko monga Sustainable Development Goals Malawi 2063 ndi masomphenya ena. Chinsinsi cha chitukuko chenicheni nchoonetsetsa kuti munthu amene amakhala osalidwa kwambiri uja ndi amene timfikire. Tikakwanitsa kumfikira amene uja ayimbe kuti chitukuko chathu chikhala chokhazikika ndiponso chokomera wina aliyense. Bungwe la Malawi Union of the Blind nalo ndilokhudzidwa ndi nkhaniyi. Alatin Matenje ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli. Iwo sanaphyatire mawu ponena kuti izi zachitika chifukwa adindo alibe chidwi pa maphunziro a ntchito zaluso za anthu osaona. Ndizotandaulitsa kwambiri pepani nditchula kuti mu boma la Tops Alliance kuti zikuchitika zimene zizi chifukwa sitimayembekezera kuti angakhale patsogolo popondereza ufulu wa maphunziro a anthu andi maphunziro akeso aluso la moyo independent living skills andi sitikudziwa kuti akutiganizira motani. Kufunikira kwa sukulu ya Mulanje Vocational School for the Blind posintha umoyo wa anthu omwe ali ndi vuto losaona nkosaneneka. Pali umboni ndithu pamomwe anthu ena apindulira ndi sukuluyi pa chitukuko ndi umoyo wawo. Francis Sitima amagwira ntchito ku 2K Transformers mu mzinda wa Lilongwe. Iye anaphunziranso pa sukuluyi mchaka cha maphunziro cha 2009 ndi 2010. Mimi makapanga kumeneko makaphunzira kayendesedwe ka business imene ingayendesere business komanso makaphunzira kulima monga kudziwa kuti munthu osaona kulima zazina zake makhala kuvotomanika makaphunzira mene lingagwirire khasu maso makaphunziranso kayendesedwe ka business ndi maluso ena osiyanasiyana amene amachitika kumeneko. Ndikupempha makampani chonde ndisesani kuwalemba anthu amene wantchito. Oyankhulapo pa nkhani za ndale ndi ulamuliro wabwino a Vincent Rangel nawo ali ndi vuto losaona. Iwo ati kulephera kuthandiza sukuluyi ndi vuto lalikulu ndithu lomwe likufunika kugwirana manja pakati pa boma ndi mabungwe komanso makampani omwe si aboma. Iwo ati sukuluyi ikuyenera thandizo ndithu. Anthu amene amakhudzidwa ndi nkhani za anthu olumala ma stakeholders akumane mwansangansanga ndi kukambirana za mmene angabwezeretserenso sukuluyi chifukwa sukulu yapindulira anthu ambiri. Anthu ena amatha kulima chifukwa anapita ku sukulu imeneyi, ena amathanso kuphika, ena kuweta nkhuku komwe chifukwa anapita ku sukulu imeneyi. Mulanje Vocational School for the Blind si sukulu yokhayo ya anthu aulumali yomwe ili m'mavuto azachuma. Sukulu ya Kamuzu Vocational and Rehabilitation Center imene ili m'boma la Chiradzulu komanso Lilongwe Vocational and Rehabilitation Center mu mzinda wa Lilongwe nazo zili m'mavuto azachuma. Bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda ndi lomwe limayendetsa sukuluzi. A Harriet Kachimanga ndi mneneri wa bungwe la Makoda. Iwo ati 20% ya ndalama zomwe bungweli limalandira ndi imene imagwira ntchito ku sukuluzi, pamene 80% ndi yomwe imagwira ntchito ngati malipiro ndi zina zotero. Namaendezo panali iliziraso kuti 20% yokha ndi imene kupita kuti igwiritse ntchito ndi pamene pamabwera mavuto osiyanasiyana amene alipo. Vuto limene lilipo ndi kuti timalandira ophunzira ochepa. Kuonjezera pamenepo ma centers amene anakhazikitsidwa kalekale ndi zoti maluso ali bwino, nyumba zake sizili bwino, pali kufunikira kuti zinthu zambiri zikonzedwe. Sukulu ya Mulanje Vocational School for the Blind malo ampemba Liwonde ndi Chirwa ali pansi pa unduna unaona kuti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo. Mneneri mu undunawu ndi Apolline Kaude.
iwo avomereza kuti ndalama zopita ku sukuluyi zakhala zikuchepa chaka ndi chaka, koma iwo ati mu ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025-2026 sukuluyi ayipatsa 200 million kwacha. Tinawerenga zomwe atiuza. Nkhani ya zachuma yakhala imodzi mu nkhani zomwe zakhala zikuvuta zomwe sukulu zonsezi kuphatikizapo Mulanje Center zakhala zikukhudzidwa. Mulanje Center imalandira ndalama kuchokera ku boma kudzera ku treasury, ndipo ndalama zakhala zikutsika chaka ndi chaka. Undunawo wakhala kulankhulana ndi abwenzi ogwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko, kampani ndi anthu osiyanasiyana kuti athandize bungweli. Kuti zitheke, Magra idathandizira bungweli ndi makompyuta a mitundu yosiyanasiyana ndi kumanga kalasi zokhala ndi mipando yonse. Pakadali pano ndondomeko ya zachuma mchaka cha 2025-2026 sukuluyi yapatsidwa 200 million kwacha. Tikuyembekezera kuona ndalama zambiri zikupita ku sukuluyi mzaka zikubwerazi. A Newton Mamlima ndi mphunzitsi pa sukulu ya primary ya Malembe ku Lilongwe. Iwowa anaphunziranso pa sukulu ya Mulanje Vocational School for the Blind. Panopa akutha kuphunzitsa bwino lomwe pogwiritsa ntchito braille ataphunzira pa sukuluyi imene pano ili m'mavuto a zachuma. Lero nayiphunzira kuweta nyama zosiyanasiyana kalimidweso amaphunzitsa pomwepo. After kupita kumene kokozene zinatipangisa kuti kuyambaso profession inayifanya ku Mulanje Rehabilitation and Vocational Training Center. Kuli zinthu zambiri zochitika kumeneko and pachithandizo chimene amapereka munthu utati kuti kuchigwirisira ntchito bwinobwino munthu sungavutike. Mkazi wawo Gloria akuchitira umboni za izi. Iwo ati amuna awo tsopano akugwira ntchito bwino ataphunzira pa sukulu ya Mulanje Vocational School for the Blind. Tabwerera kuchoka kumeneko mwoyo unaona kuti wamba kusintha pang'ono ndi pang'ono. Tena kuti mwana zapita ku Lilongwe Teachers Training College. Atamaliza training yawo tipene amalembedwa ndi kaboma. Panopa ndikunena pano ndi mphunzitsi wa ku Malembe Primary School. Panopa moyo wathu unabwerera. Maphunziro aluso a anthu aulumali ndiofunikira kwambiri kuti anthuwa azikhala ozidalira okha pachuma. Adindo omwe ali ndi chidwi chothandiza anthu aulumali amaonetsera pochita osati kungonena. Choyambirira ndikuonetsetsa kuti zinthu zikuyenda msukuluzi, zipangizo zophunzitsira ndi kuphunzirira zilipo, komanso akulandira ndalama zokwanira ndipo mu nthawi yake. Malamulo omwe tili nawo monga lamulo la mchaka cha 2024 la anthu aulumali ndi ndondomeko ya anthu aulumali zingakhale zopanda phindu ngati mapulogalamu aulumali sakulandira chuma chokwanira. Anthu aulumali omwe alibe maphunziro ndi luso losiyanasiyana ali pa ngozi yayikulu, ngozi yopeweka. Mau a Leya Malekano kuwerenga ripoti lathu apadera sabata ino lomwe walemba ndi Hastings Jimani. Nzamasewero mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Peter Mponda watali ndi chikhulupiriro kuti timu yake ichita bwino mu ligi ya mpira wa miyendo chaka chino ngakhale yagonja 1-2 ndi timu ya Kamuzu Barracks m'masewero opimana mphamvu pa bwalo la champion kumponera mboma la Dowa masana lero. Amponda ati aona zolakwika pa masewerowa ndipo azikonza mpikisano wa TNM Super League usanayambe mwezi wa April chaka chino. Mponda akufotokoza. Timu yathu yoyamba ngati pa season kumenya mina ndi timu ya Super League inali game yabwino kwambiri. Yatipasa chithunzithunzi pamene tinali kumene tinakhala sitinamenyerero ndi KB kwezi tikuzinamiza nena kuti tafika. Atipasa ntchito nena kuti tikakonze mene
tikuona kuti simuli bwinobwino defense ndilibe defense so far munako second half Andrew Juvenal adabwera kumenya ngati center back Light Morgan Dominic we were stable timamenya ndi confidence. I think poyambira bali kutionetsa kuona kuti atipasa zimene tikufuna wakhalisa nthawi yatali asanamenye koma mutati muone 45 minutes imene watipasa it was assured performance ndiosangalala kwambiri ndi mmene wachitira. Mipira yofunikira kwambiri kunena kuti tikonzekere season yathu tinabwera kuno kuti mafuna tipambane komano chachi kuti mafuna tione kuti performance ya timu ili bwanji kuti ndipati pamene tingakonze kapena ndipati pamene pakuoneka kuti tili bwino tikapitiza tipase chithunzithunzi chabwino but kupitaso weekend kubwera tikhaso ndi magames enaso awiri ndokhaukhausona lilinde tikupita ndoya tikapeze result yabwino komano chachi kunena kuti tikonze timu performance yabwino. Peter Mponda, mphunzitsi wa FCB Nyasa Big Bullets, ndipo mphunzitsi wa timu ya Kamuzu Barracks Nicholas Mhango wati wakhutira ndi momwe osewera achilendo achitira pa masewero. Mhango akufotokoza. Ndimene ndaonera mpira amene andionesa lero andipasa picture yabwino kuti ndiyenda kuchita nawo ndi chani. I was very familiar with defending kuti ndione defending yabwino, pressing yabwino, counter attack yabwino. Zosi zimene napasa zingaona kuti akuzigwisa ntchito. Pasala panopa ndi kupanga master kuti asipange master kuti ngati tikupanga play yathu tiziyamba mpaka ngokukamaliza game. Andi chimene ndiye kuchokozaso akavuna kupanga organize game iyi. Anyamata ang'ono zimafunika kuti aziyamba ndi kwesi yokumana ndi matimu ngati Bullets. Apapa akundipasa picture yabwino kuti they have got courage yoti akuza kuchita chinthu ndi kupanga deliver. Ndipo iwo ine ndiyosangala nawo kwambiri ndiponso achita bwino chifukwa ambiri achilendo ndimaona kuti player akuseya zosatira zimene tikumafotokozera which means ndi maplayer abwino nkhope zabwino komanso mapaderadera poti ndiye majournalist ife dos nasekeya amene akuzitemba kuti ineyo ndikapereka makhalidwe abwino koma kulimbikira mpira ali ndi ufulu kubwera ku TB ine ndatsegula ndizatenga. Nicholas Mhango, mphunzitsi wa timu ya Kamuzu Barracks. Nkhani imeneyonso tafika mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Chipani cha MCP chati maziko omwe chayika mdziko muno achithandiza kupambana pa chisankho. Ntchito ya mbwezera chilengedwe ikuthandiza manja ku Nkhata Bay kupewa kudalira nkhoni ngati bizinesi. Mlipoti lathu lapadera sabata ino Hastings Jimani akuunika momwe vuto la zachuma lakhudzira sukulu ya aulumali ya Mulanje Vocational School for the Blind. Kodi izi zikutanthauzanji kwa anthu aulumali osaona? Mzamasewero mphunzitsi wa FCB Nyasa Big Bullets Peter Mponda wati ali ndi chikhulupiriro kuti timu yake ichita bwino mu ligi chaka chino ngakhale yagonja 1-2 ndi timu ya Kamuzu Barracks m'masewero opimana mphamvu lero. Munali ndi ine Tesha Kagwada Segula usiku wabwino. Timbikizeni ndiyofunda ndi ya mitambo madala mbiri komanso mvula ikuyembekezeka kugwa madalena makamaka madala mchigawo chakumpoto usiku uno ndi mamawa. Masana kudzakhala nyengo ya mitambo yofunda ndiyotentha madala mbiri komanso mvula ikuyembekezeka kudzagwa madala ochepa. Kwa Nkabu nyengo yake ifika pana 22 degrees Celsius, kumangochi 21 degrees Celsius, kuplanta ndi kulilongwe 17 degrees Celsius, ndipo kumzuzu 16 degrees Celsius.